हेलौ लोगोफोर आंनि चेनेलसिम बयखौबो बराय हरग्रोबाय आरोना आसा खालामो नोंथांमोनहा बयबो मोजाङैनो दङ इसोरनि अननायाव दिनैहाय मोनसे भिडिअ लाबोलायनोसैलाय लोगोफोर दिनैनि आंनि भिडिअआनो जाबाय नै थारुन हागासिनो दङ आरोना लोगोफोर थारुनजों दाउजों ओंख्रि संना जागोन दिनैहाय लोगोफोर बेनिफ्राय लोगोफोर नायलांबाय थादो बिदिब्ला दिनैनि आंनि भिडिअखौ ओमफ्राय सोरबाफोर साबस्क्राइब खालामनाय गैयाबा साबस्क्राइब खालामनानै होदो आरोना भिडिअखौ लाइक खालामदो शेयार खालामदो ओमफ्राय जाय जाय साबस्क्राइब खालामखानाय बिसिनिसिमबो थेंक इउ स' माच नै दाउ बेदरखौ एवफ्रामनानै दोनहरबाय आरोना आङो लोगोफोर नै थोरसियाव खांनानै बेनिफ्राय नैयावहाय थारुनखौ संहरबाय नै थारुनखौ साखांनानै लाबाय आरोना आङो एकदम थारुना माने नै बारा रुयासै अब्बा बारा मोजांखौ मोनबोआसै नै बायना लाबोनाया माखासे रुयासैनो गेब्लेयासै ओमफ्राय नै दाउखौ होना होनसै नै मोनबाय लोगोफोर दानिया ओंख्रि संनाया आंना नै बेदरा जि रद' रद'खा नै ओंखाम जानोसै नै लोगोफोर दानिया आङो खुरनानै लाजोब्बाय आरोना नै थारुन ओंख्रिया बेनिफ्राय नै लाइ भाजि लादों बेनिफ्राय नै लाजोब्बाय आरोना गासिखौबो जानोसै गोथाव जादों जा गोथाव जाखादों लाइ भाजायाबो गोथाव जादों Mama sampai tak? Naring. Naring. Kau senaring kau satu sih nang kau. Mending kan lapang nggak satu. Naring korannya lang coba bisa kan langsung. Kol ni mua mun nani sih besok sabai sih ini mana ranya tas kerja na. Kerja dereng tak kau. Kau mami naring ah? Kau. Nanti baca. Kau. Korea. Ini kau baca kah? Angkat biru jak nih ya.
masih goथाव narenga masih goथाव जादों Mami दैसब-दैसबनो बेगर दङ mobile kayak boleh datang Mami daw aja hara gara-gara kan noni daw lokal daw bimangan hara gara-gara kan narin ku jana jubsini yang ke bara jana sama Mami narin ku jada ar kadung makase goदै मोनो नालाय जायो yang goदै दैसब-दैसब ना नारें खाजिखौबा जानो नागिरा ना Mana finish siap. Lihat, bisa. Mana ke? Lami rosi. Jadi siapa nahan deh Mami ya? Anda. Kau ajak nanya aku di siapa lebaran Mami ya? Lai pha jabor ya goथाव जाखादों गोरलै जानि न' खाथिनि आब' होननानै लाबोनायमोन Abi kon langsung ada. Kami sih labang siang logo goथाव मोनदों.
Mami naring man siapa lagi? Ada. Masa ke mami? Maya pila sama? Maya pila? Maya pila? Oh, ya mana kali pila? Udah kan? Pila naring ko sa sa bibiyan ko. Nade pila kasi. Nung sa naring kan ko. Biang ma ko sa ko. Todo kan no? Todo na nay gura ta. Nung sana hanggan no? Nay ni, sana nay ni man ya. Mau bilang dubai nak ini, nah, ayo, mami ber, apa ya kor, biasa, nani, nah, sada no, coba, toto, masih betul nak sana dengar. Kan juga ada nasi. Kira kira di suka kali. Kau ni muat. Siapa di sana? Sakang bayi lega perdana ni yang ngas kebah ini pray. Next video lega menfinsikan ler na. Di ni video ko ang bekin yang neden thonasai. Pray serba perang ni channel kedan ini naideng blas subscribe kalam nani hederna. Video ko like kalam deh, share kalam nani hederna. Bye bye video lega per.